partner, tamay nagpasiring digdingo niya na hapon na naghagad ning tabang sa satuyang studio. Makakaibahan ta partner ang mag-agom, si Maricel ni Dea asin ang sa iyang esposo na si Joel ni Dea. Maray na pagkahapon tabi, Kuya Joel. Kaya po. Taga saan ka mo, Joel? Kamalig po. Saan sa Kamalig? Baligang. Baligang Kamalig. Ano ang problema? Kainin ni Mrs. mo? Tapang daw kayo. Mahagad tabang. Na ano po ini si Mrs.? Na polio. Na polio. Oo. Kaso rin pa ini namatean na polio ni Mrs. Ilayin natin. Ah? Nagit siyang 21. Kang nag-edad siyang 21, Aloy na. Ilayin. namatean niya na yan. So may mga aki ka mo? Isat po. May usan na aki. Anong hanap buhay? Wala man po. So dahil kang hanap buhay, tatay, na paano po sa inyong pangurual daw na pangangaipo? Naghahagad. Opo, nagagad na. Tada, sisi nag-asikaso kay Mrs. Ikat talaga? Opo. Kaya dahil ka na nakapag-trabaho. Oo. So gaano ka dipisil, tatay, na arog ka ini ang sitwasyon nindo ni Mrs.? Dipisil. Talagang dipisil. Oo. Pero... So sa oral daw na ginibukan Diyos, Joel, pirming araw kayo ng sitwasyon. Opo. Ayun. Partner, tabang ora mismo. Oo, dahil ito na pagparalo yung tagaro lilipot na si Mrs. Saka, napindyo na papakwan si... So, resibihon mo tabi ini Tatay Joel na pinansyal na ayuda tabi para sa indong mag-agom. Ali yan sa Ako Bicol Party List. Asin sa Action Co Center. Siyempre, antes man ka mo maguli, tatay. Siyempre, Igwa pa ka mo, ning food pinaka-importante, packs. igwa ka mo ning pangurual daw. Yan. Ayan. Bitbiton man tabi. Ano ang masasabi mo, Pai Joel? Maraming salamat po. Maraming Salamat po. Ayun. So, Sabi you're ko. always welcome po. Nanay, magparahay ka po. Hagad mo yan sa imong karahayan. All right. Ako po si Joel na tabangan ako Bicol. Maring salamat po.